Ҫӗр ӗҫне юратакан кашни ҫыннах пахчаҫӑ теме пулать. Ҫуркуннепе акма-лартма вӑхӑт ҫитсен чылайӑшне паха калча вӑрлӑх ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Ӑҫтан туянмалла тесе халӗ пуҫ ватмалла мар. Россельхозцентрӑн республикӑри филиалӗнчи теплицӑсенче пинӗ-пинӗпе ешӗл калча вӑй илет. Ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курнӑран хунавӗсем ҫирӗп пулаҫҫӗ. Вӑрлӑхӗсене ятарлӑ хутӑшпа сирпӗтнӗрен ӳсен-тӑран сӑтӑрҫисемпе нимӗнле чир-чӗртен те хӑрамаҫҫӗ вӗсем. Кашни тапхӑрта тӗрӗслесе тӑнӑран тухӑҫне те ытларах параҫҫӗ. Пахалӑхӗ пирки вара пӗрре те иккӗленмелле мар. Им-ҫамӗсем те, хушакан бактерисем те ҫыншӑн та, кайӑк-кӗшӗкпе выльӑх-чӗрлӗхшӗн те сиенлӗ мар. Хурт-кӑпшанкӑпа чир-чӗртен сыхлакан биопрепаратсене те кунтах Россельхозцентр филиалӗнчех туса кӑлараҫҫӗ. Ҫак ферментаторпа эпир биопрепаратсен пысӑк партисене хатӗрлетпӗр. 650 литр. Пӗчӗк партисене халӑха тивӗҫтерме вара эпир качалкӑсем ҫинче тӑватпӑр. Пахалӑхлӑ агрохимикатсене пӗрлешӳрех туянма май пур. Кунта тӑрӑшакансем сӗнӳ-канашпа яланах пулӑшма хатӗр. Енчен те эсир усӑллӑ пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерме шутлатӑр пулсан, Россельхозцентрӑн Чӑваш Республикинчи филиалне васкӑр.